Ciu nocte, negrave la vetero, io tramarchas nian straton, faifante milde. Vi nur poves audi gin, se vi estas en la salono au cuireio, cae tio ciam comencigas, ie la tria cae tri. La sono comencigas malforta, ie ce la comenzo de la leno, proxime de la domo de la carsonoi. Ni estas en la meso de la strato, do la faifado preterpassas nin anta ol forvelki, directe la senelireion. Ciam mi estis pli iuna, mia fratino cae mi steliris e la cuireion, quelcae noctoin por ausculti. Panio cae Pacio ne shatis tion, cae ni estus en problemoi, se ili trovus nin tie. Sed ili neniam estis tro malmolai con ni, char ni ciam sekvas la cefan regulon. Ne provu rigardi al io ain cio faifas. Mia quartalo estas amusa loco. Mi vivas citie de ciam mi estis 6 jara, cae amas cin. La domoi estas malgrandai, sed bone prizorgatai. Estas bone grandai cortoi cae multe da locoi por vagi. Estas multai aliai infanoi citie ie mia agio. Mi faricis 13 jara en octobro. Ni crescis cune cae ciam ludas 4 quadraton en la senelireio, au vagas de unu postalero al alia dum la somero. Citie estis bona loco por cresci. Mi estas suffice maliuna por vidi tion. Kai estas nur 2 strangai aferoi citie. La nocta faifado kai la bonŝanco. La faifado neniam tro ĉagrenis min. Kiel mi diris, mi eĉ ne poves aŭdi ĝin en mia dormoĉambro. Sed Panjo kai Pacio ne ŝatas paroli pri tio. Do mi ĉesis fari demandojn. Pacio estas forta viro, alta cae tranquila. Li havas accenton char li translocigis al Usono infanage. Lia familio, miei geavoi, ili estas de la insuloi. Tiel ili nomas ilin. Pacio, la sola foio kiam li ne estas tranquila, estas kiam la faifado venas. Li parolas iom pli rapida tiam, oculoi moviĝas pli rapide. Kai li diras al ni che ni ne tro pensu pri tio kai li ciam memorigas pri la regulo 1. La cefa regulo. Ne provu rigardi exteren, ciam la faifado preterpassas. Ne che ni povus rigardi ec se ni volus. Estas persienoi sur ciu fenestro, dicai pezoi de pesai platoi kiwi tireblas de la supro a la malsupro de la fenestro cadro. Ciu anso ec havas serureton, proximume la grandecon de tiu kium vi trovus en taglibro. Pacio ŝlosas tiujn persienoj ciu nocte, antaŭ ol ni ĉiuj enlitiĝas, kaj konservas la ŝlosilon en sia dormoĉambro. Panjo, mi ne scias kion ŝi pensas pri la faifado. Mi iam vidis ŝin en la salono antaŭ la 3 kaj 3, kiam la sono komenciĝas. Mi povas vidi ŝin, se mi malfermetas mian pordon por kaŝrigardi. Ŝi ne estas tie ofte, almeno mi ne vidas tion multe, sed 1 aŭ 2 foje monate mi pensas ke ŝi sidas sur nia sofo kaj aŭskultas. La faifado havas la saman melodion ĉiu nokte. Ĝi estas gaja. Ĉu vi memoras ke mi diris ke estas 2 strangaj aferoj ĉi tie? Nu, krom nia nocta faifanto, ciui en mia quartalo estas vere bonŝancaj. Estas malfacile klarigi kaj Pacio ne ŝatas kiam ni parolas ankaŭ pri tio multe, sed bonaj aferoj ŝajnas tre ofte okazi al homoj ĉi tie. Kutime estas malgrandaj aferoj, gajni radio-konkurson aŭ ricevi neatenditan promocion en laboro, aŭ trovi kelkajn sagpintojn enterigitajn en la korto. Vi scias la autenticain. La vetero estas tre bona kaj estas neniu krimo, kaj ĉies ĝardenoj floras pli hele en aŭtuno. Milionoj da etaj benoj, mi aŭdas Panjon diri pri loĝi ĉi tie. Sed la ĉefa kialo ke ni restas ĉi tie, la kialo ke ni translokiĝis, estas mia fratino Fiono. Ŝi naskiĝis tre malsana. Io en ŝiaj pulmonoj.
Ni ne povas alporti ŝin hejme kiam ŝi naskiĝis, nur viziti ŝin en la hospitalo. Ŝi estis tiel malgranda, mi memoras. Malgranda eĉ kompare kun la aliaj beboj. Maŝino devis spiri por ŝi. Ni translokiĝis ĉi tien por esti pli proksima al la hospitalo. Tuj kiam ni translokiĝis, Fiono ekpliboniĝis. La kuracistoj ne povis klarigi. Ili atribuis al ĉio kiun ili faris, sed miaj gepatroj sciis, eĉ mi sciis, ke Fiono ekboniĝanta estis nur alia el la milionoj da etaj benoj, kiujn ni ricevas por vivi ĉi tie. Do tial ni restis, eĉ post kiam ni eksciis ke por ĉiu eta miraklo kiu okazas ĉi tie ĉiutage, de tempo al tempo okazas malbonaj aferoj. Sed ili nur okazas se vi serĉas la fajfanton. Fidu, nia kvartalo havas bonvenigan komitaton. Ili aperas kun makarone caserole, donackorbo kaj dosiero kiam ajn novulo translokiĝas. Ili estas tre amikemaj. 4 homoj aperis kiam ni translokiĝis antaŭ 7 jaroj. La komitato faris mallongan konversacion, donis al mi Snickers tabuleton kaj laŭvice tenis Fionon. Estis ŝia unua semajno en la hospitalo, do ili estis plie singardaj. Poste, la komitato petis paroli kun miaj gepatroj private, do mi estis sendita al mia ĉambro, kie mi sukcesis aŭdi preskaŭ ĉiun vorton. La bonveniga komitato diris al miaj gepatroj kiom agrabla estas la kvartalo, tre ege malfacile klarigebla, agrabla. Kaj poste ili parolis al miaj gepatroj pri la eĉ pli malfacile klarigebla fajfado, kiu okazas ĉiumatene je la 3 kaj 3, kaj finiĝas je la 3 kaj kvin. La grupo, miaj novaj najbaroj, avertis miajn gepatrojn ke la fajfanto estas kvieta, neniam damaĝos aŭ vundos nin, kondiĉe ke ni ne serĉos tion kion faras la sonon. En ĉi tiu parto ili malaŭtiĝis, kaj mi puŝis mian orelon al la pordo penante aŭdi ilin. Homoj kiuj serĉas la fajfanton havas sian bonŝancon ŝanĝita, foje tragike. Nigra nubo pendos super iu ajn kiu rigardis. Io ajn kiu povas misiros. La dosiero kiun la komitato alportis enhavis gazeteltondaĵojn, rakontojn pri aŭtoakcidentoj kaj ruinigitaj vivoj, publikaj mortoj kaj strangaj akcidentoj. Ne ĉiuj mortas, mi aŭdis la komitatestro diri, sed la vivo foriras el ili, eĉ se ili vivas. Ne estas lumo in ili denove. Ne estas ĉeesto. Panjo, mi povas diri ke ŝi ne prenis tion serioze. Ŝi demandadis ĉu tio estas ia ŝerco kiun ili faras al novaj najbaroj. Iam Panjo koleriĝis, akuzis la komitaton provi fortimigi nin el nia domo. Demandis ĉu ili estas racismaj pro tio ke mia patro estas el la insuloj. Paĉjo trankviligis ŝin. Diris al ŝi ke li povas diri ke niaj novaj najbaroj estas sinceraj kaj nur provas helpi nin. Li klarigis ke li kreskis aŭdante pri tiaj rakontoj de sia patrino, kaj li sciis ke estas strangaj aferoj kiuj promenas inter ni. Kelkaj el tiuj strangaj aferoj estas bonaj kaj kelkaj estas malbonaj, sed plejparte ili estas nur diferencaj. Post kiam la komitato foriris, Paĉjo eliris al la daĝejo, aĉetis la persienojn, la platojn kaj la serurojn, kaj instalis ilin ĉe ĉiu fenestro en la domo post vespermanĝo. Tiu unuan nokton en nia nova domo, mi kaŝiris el mia dormoĉambro je la 3, nur por trovi Paĉjon veka, sidanta sur la salona sofo, tenante mian fratineton. Paĉjo levis sian fingron por fari ŝ, sed frapetis la sidlokon apud si. Mi sidiĝis kaj ni atendis. Ĝuste je la 3 kaj 3 ni aŭdis la fajfadon. Ĝi venis kaj ĝi iris, ĝuste kiel niaj najbaroj diris.
la fajfado revenas ĉiu nokte, kaj ni neniam rigardas. Kaj ni ĝuas niaj milionojn da etaj benoj ĉiutage. Fiono spiras memstare, kaj fariĝis forta, saĝa knabino. Paĉjo eĉ aliĝis al la bonveniga komitato. Ni ne ricevas novajn najbarojn ofte tamen. Kial oni volus foriri? Sed, kiam nova familio translokiĝas, Paĉjo kaj la komitato alportas al ili makaroni caserole, donatskorbon kaj la dosieron. Mi ĉiam povas diri per la mieno sur la vizaĝo de mia patro, kiam ili revenas, ĉu la familio prenis la komitaton serioze aŭ ne. Antaŭ nelonge, nova familio translokiĝis rekte apud ni. La antaŭa posedanto, sinjorino Madio, forpasis je la aĝo de 105. Ŝi vivis bonan longan vivon. Niaj novaj najbaroj ŝajnis ke ili bone taŭgos. Ili kredis la bonvenigan komitaton, prenis la konsilon de paĉjo pri ŝlosaj persienoj, tial ke ili havis junan knabon. Kiajn ajn gazetretondaĵoj estis en tiu dosiero, kia ajn pruvo, paĉjo neniam lasis nin vidi. Sed mi imagas ke tio devas esti terure konvinka, ĉar niaj najbaroj konsentas sen problemoj dum la unua monato. Iun nokton, kiam niaj novaj najbaroj devis foriri el la urbo, ili sendis sian filon, Henrikon, por esti kun ni. Ni estis 20-jara, jaron antaŭ mi en lernejo. Mi ne bone konis lin antaŭ tiu nokto, sed tuj kiam liaj gepatroj demetis lin post la vespermanĝo, mi povis vidi ke estos malbona tempo. Ĉu vi scias kiu ĉiam estas tie ekstere fajfante ĉiunokte? Henriko demandis la momenton kiam la plenkreskuloj forlasis la ĉambron. Ni tri sidis en la salono, iu Disney-filmo ludanta vane en la televidilo. Mia fratino kaj mi interŝanĝis rigardon. Ni ne parolas pri tio, mi diris. Mi pensas ke estas la strangulo kiu loĝas en la granda flava domo ĉe la angulo. Henriko diris. Ĉu sinjoro Toleo? Mia fratino demandis. Tute ne, li estas fabla. Henriko ŝultrolevis. Devas esti psikopata murdisto do. Fiono streĉiĝis. Ni ne parolas pri tio, mi ripetis. Ni iru al mia ĉambro por ludi Nintendon. Ni pasigis la sekvajn kelkajn horojn, ludante ludojn, manĝante krevimaizon kaj spektante filmojn, kiel piĵam-festo. Sed mi povis vidi ke Henriko ege malkvietiĝas. Post kiam miaj gepatroj diris bonanokton al ni, ŝlosis la persienojn kaj iris enlitiĝi, Henriko ekstaris de sia pilkilito kaj marŝis al kie mi kaj Fiono estis. Ĉu vi eĉ ne provis vidi? Li demandis. Estas preskaŭ la tempo. Kiel multaj piĵamfestoj, ni oportune ignoris sugeston pri enlitiĝo. Mi surpriziĝis vidante ke li pravis. Estis preskaŭ la 3. Mi suspiris. Ni ne vidu. Mi ne povas eĉ rigardi, ĉar mia patro ŝlosas la persienon ĉiunokte kaj kaŝas la ŝlosilon. Li daŭrigis, ignorante min. Ankaŭ nia patro, diris Fiono. Ne, respondis Henriko. Ne, ili ne ŝlosas. Vi vidis lin fari tion. Mi diris, iom pli akra ol mi volis. Henriko rikanis. Via patro ŝlosas la persienojn, sed li ne kaŝas la ŝlosilon. Li konservas ĝin en sia ŝlosilĉeno. Do, mi demandis, maltrankvila ĉu mi sciis kion li diros. Ĉar mi rimarkis ke paĉjo ne plu konsideras kaŝi la ŝlosilon post ĉiuj ĉi jaroj, ĉar li sciis ke ni prenas tion serioze. Do, post kiam via patro ŝlosis, sed antaŭ ol viaj gepatroj enlitiĝis, mi iris al la banĉambro, kaj survoje mi eble kaŝrigardis en lian dormoĉambro kaj vidis la ŝlosilĉenon de via patro sur lia noktotablo, kaj eble mi pruntis la persienan ŝlosilon. Fiono kaj mi gapis, kaj lia rido plilarĝiĝis. Vi mensogas, mi diris. Henriko ŝultrolevis. Vi povas kontroli se vi volas. Nur malfermu la porton de viaj gepatroj kaj rigardu.
vi vidos lian ŝlosilĉenon tie sur la noktotablo. Estu ĉi tie, mi diris al ili du. Ne movu eĉ muskolon. Mi rapidis al la ĉambro de miaj gepatroj, sed hezitis ĉe la porto. Se Henriko ne mensogis, Paĉjo koleriĝos. Pli ol koleriĝo. Mi timis pensante pri tio. Sed pli timis pro malfermita fenestro kun la fajfanto ekstere. Mi malfermis la porton, apenaŭ solon, kaj rigardis. Sed estis tro mallume por vidi. Profunde inspirinte, mi eniris la ĉambron. 2 paŝojn en la mallumon, kaj mi frostiĝis. La fajfado komenciĝis, kaj mi povis aŭdi ĝin klare de la dormoĉambro de miaj gepatroj. Mi neniam rimarkis, sed ili devas aŭdi la sonon ĉiunokte de kiam ni translokiĝis. Ili neniam diris al ni, mi ne pensas ke mi dormus kun tio. Mi staris tie, aŭskultante la fajfadon alproksimiĝi, ne certa ĉu mi ŝaltu la lumon aŭ veku Paĉjon. Mildaj sonoj el la salono revenigis min al la realo. Fiono! Mi kriis, kurante la ĉambro de miaj gepatroj. Henriko kaj Fiono estis starantaj proksime la ĉefpordo apud fenestro. Henriko ne mensogis. Mi povis vidi lin provi malŝlosi la persienon. Mi aŭdis klakon. Li ja havis la ŝlosilon. Henriko elasis ekridon. Fiono staris apud li, klinita, timema sed eble scivolema. La fajfado estis tuj ekster nia domo nun. Mi pensas ke mi faris sonon. Mi ekkriis. Mi ne memoras. La tempo ŝajnis frostiĝi. Sed mi trovis min moviĝanta. Mi ne estas rapida. Mi neniam estis atletema. Sed ial mi transiris la spacon inter mi kaj Fiono en momento. Miaj okuloj estis fiksitaj sur ŝi, sed mi aŭdis Henrikon tute liberigi la persienon. Mi aŭdis la klakon de ĝi ekleviĝanta. Mi aŭdis la fajfadon ĝuste ĉe la alia flanko de la fenestro. Sed mi havis miajn brakojn ĉirkaŭ Fiono, kaj mi turnis nin por ke ŝi ne rigardu la fenestron. Samtempe mi fermis miajn okulojn. La persieno estis malfermita. La fajfado ĉesis. Mi sentis Fionon tremi en miaj brakoj. Ne rigardu, ĉu bone? Mi diris al ŝi. Ne turnu. Ni estis poziciigitaj tiel, ke ŝi frontis al la koridoro, kaj mi frontis al la fenestro. Miaj okuloj estis ankoraŭ fermitaj. Mi sentis ŝin kapiesi sur mia ŝultro. Mi etendis la manon kiu ne tenas Fionon kaj tuŝis Henrikon. Mia mano frotis lian brakon. Li tremis pli ol Fiono. Henriko? Mi demandis. Silento. Mi preterpasis lin kaj zorge palpis la fenestron, okuloj ankoraŭ sigelitaj. La glaso estis malvarma kontraŭ miaj fingropintoj, pli malvarma ol kie ĝi devus esti laŭ la tempo de la jaro. Mi movis mia manon supren, serĉante la persienan ŝnuron. La glaso komencis pli varmiĝi, dum mi alproksimiĝis kaj estis milda zumado sur miaj fingropintoj. Mi provis ne pensi pri kio devas esti ĉe la alia flanko de la fenestro. Finfine, mi tuŝis la ŝnuron kaj ektiris la persienon. Mi malfermis miajn okulojn. En la malforta lumo elfluanta el la kuirejo, mi povis distingi Henrikon, palan kaj malgrandan, fiksrigardi al la nun fermitan fenestron. Henriko, mi demandis denove. Li turnis sin al mi, kaj li kriegis. Ĉio fariĝis sinsekvo da movoj. Lumoj ekbrulis en la salono. La paŝoj de miaj gepatroj frapis trans la malmola ligna planko. Mi ne turnis min por rigardi ilin. Miaj okuloj estis gluitaj al Henriko. Li estis pala, mordintis sian lipon tiel forte ke estis maldika ruĝa linio de sango laŭ lia mentono, kaj li malsekiĝis. Kio okazis? Paĉjo demandis malantaŭ mi. Mi sukcesis turniĝi for de Henriko kaj rigardis malantaŭen.
li rigardis. Mi neniam vidis mian patron timigitam antaŭe, sed mi vidis tion tiunokte. En tiu momento, malnova turpa teruro estis kudrita sur lia vizaĝo. Gepatra timo. Ĉu nur Henriko? Li demandis. Mi kapjesis. Paĉjo eligis spiron. Li aspektis tiel trankviligita, ke mi pensis ke li huraŭus. Sed poste li turnis sin al Henriko kaj la vizaĝo de Paĉjo ŝanĝiĝis. Mi scivolis ĉu li sentis sin malbone pro la bonsento ke Henriko estas la sola rigardinto. Estis frapo ĉe la pordo. Ni ĉiuj frostiĝis. Henriko ĝemis. Ne respondu, Panjo diris. Ŝi staris ĉe la sojlo de la salono. Mi ĉiam pensis ke ŝi estas nekredema kaj nur ŝercas pri Paĉjo kun la fenestroj kaj la fajfanto. Sed tiunokte ni ĉiuj estis kredantoj. Mi rimarkis ke miaj gepatroj tenis basbalbatilon, verŝajne el sia dormoĉambro. La frapo venis denove, iom pli laŭta ĉifoje. Bonvolu ne malfermi la pordon, Henriko flustris. Paĉjo aliris kaj ĉirkaŭbrakis lin. Ni ne malfermos, Paĉjo promesis, ankoraŭ tenante la batilon. Nenio eniros ĉinokte. Ĉifoje la frapado estis sufiĉe laŭta por bruligi la pordon. Henriko kriis denove, kaj Fiono kroĉis siajn brakojn ĉirkaŭ mia kolo. Panjo venis kaj genuiĝis apud mi, ĉirkaŭvolvante mian fratino kaj min. Voku la policon, Panjo flustris al Paĉjo. La frapado tuj ĉesis. Paĉjo rigardis surpe sia ŝultro al ni. Ĉu vi pensas? Li estis interrompita de panika frapado, kiu fariĝis ĝentila frapeto. Policon, io diris ĉe la alia flanko de la pordo. La voĉo de ekstere sonis ĝuste kiel Panjo, kiel papago ripetanta la vortojn reen al ŝi. Policon, voku la policon. Policon. Panjo tiris nin pli proksimen. Bonvolu, ĉesi. Mi aŭdis ŝin flustri. Mi ne pensas ke voki ilin helpos, Paĉjo diris. Kiel ni scios ĉu estas ili ĉe la pordo? La frapado revenis pli forte ol antaŭe. La pordo tremis. Poste ĝi haltis. Post longa momento, mi aŭdis frapadon denove, sed ĝi venis de nia malantaŭa pordo. Ni ĉiuj turnis nin kune al la malantaŭa pordo, sed la frapado tuj revenis al la ĉefpordo. Antaŭen, malantaŭen, malantaŭen, antaŭen. Laŭte, poste malaŭte, poste laŭte denove. Subite, la sono venis de ambaŭ pordoj samtempe, grandaj kaj pezaj batoj kiel slej de martelo. Poste, io komencis frapi kontraŭ ĉiuj fenestroj de la domo, poste kontraŭ ĉiuj muroj. Estis kvazaŭ ni estis ene de tamburo, kun deko da homoj provantaj ludi samtempe. Aŭ ni estis kiel testudo, kaj io provis eltiri nin el nia ĉelo. Ĉesu! Henriko kriegis. La frapado mortis. Mi ne diros, Henriko parolis, fiksrigardante la pordon. Mi promesas ke mi ne diros al nenio kion mi vidis. Bonvolu nur foriri. Ni atendis preskaŭ minuton. Poste ni aŭdis tion. Molan frapon veni de la fenestro tra kiu Henriko rigardis. Henriko ekploris, plorĝemante kvazaŭ kaptito, rigardanta pendumilo konstruatan ekster sia malliberejo. Paĉjo tenis lin, mambrosis lian hararon, sed neniam mensogis al li. Neniam diris al li ke aferoj estos en ordo. La frapetado ĉe la fenestro daŭris dum la resto de la nokto. Ni amasiĝis en la salono dum mi ne scias kiom longe. Fine, Panjo provis konduki nin al mia dormoĉambro dum Paĉjo restis por kontroli la pordon. Sed, en la sekundo kiam ni moviĝis en mian dormoĉambron,
La frappado revenis, tie laute che estis neeble ignori. Mi timis che la pordo ne eltenus gin. Ni revenis al la salono cae la frappado cesis. Nur la frappeto sur la fenestro restis. Neniu el ni dormis tiu nocte. La frappeto cesis circa la sepa, proximume la tempo de sumlevigio citie. Ni attendis dum horoi antau ol patio, malfermis la persienoin. Li igis nin ciui iri al la chambro de miei gepatroi unue. Mi audis lin malfermi la pordon, poste li revenis. Bone, li diris al ni, estas farite. La gepatroi de Herico revenis circa la tagmanĝo. Panjo kaj Paĉjo conducis Herikon al lia domo kaj ili ĉiuj eniris dum iom da tempo. Fiono kaj mi rigardis de la fenestro. Ŝi algluigis al mi la tutan tagon, ĝuste ĉe mi, kelkfoje tenante mian manon. Kiam miaj gepatroj revenis, ili aspektis mornaj, sed ne diris al ni kion ili diris al la familio de Heriko. Estis dimanĉo, do ni ĉiuj pasigis la tagon kune, mendis picon kaj spektis filmojn. Tiunokte, ĉiuj dormis en mia dormoĉambro. Fiono kaj Panjo en la lito kun mi, Paĉjo en seĝo kiun li enprenis. Ne estis frapado tiun nokton, nek iun nokton poste. Ni ne multe vidis Herikon aŭ liajn gepatrojn dum la resto de la semajno. Sed ĵaŭde estis transloko kamiono sur ilia trotuaro. Fiono kaj mi vidis ilin pakadi dum la tuta posttagmezo post la lernejo. Kio plej prenis mian atenton estis kiel lacaj aspektis Heriko kaj siaj gepatroj. Ĉiuj tri havis la saman palecon, mornajn buŝojn kaj senlumajn okulojn. Eĉ de trans la strato mi povis diri ke estis io malĝusta. Heriko kaj sia familio estis for antaŭ la sunsubiro. Mi memoras kion la bonveniga komitato diris al miaj gepatroj, kiam ni translokiĝis. Ne ĉiuj kiuj rigardas la fajfanton mortas, sed eĉ tiuj kiuj vivas havas la lumon extingita el si, kaj la resto de ties vivo estas plena de malfeliĉo. Milionoj da etaj tragedioj. Mi pensas ke la gepatroj de Heriko rigardis, aŭ por konsoli lin se ili ne kredis, aŭ por kunhavi la ŝarĝon. Mi rigardis Fionon kelkajn tagojn, feliĉan kaj junan kaj vivan, kaj mi scivolas ĉu mi estus pli malrapida, ĉu ŝi rigardus tra la fenestro tiunokte. Ĉu mi rigardus ankaŭ por konsoli ŝin, por kunhavi tiun ŝarĝon? Mi ĝojas ke mi ne devas ekscii. Ni ankoraŭ vivas en tiu domo, en tiu kvartelo. Ni ankoraŭ aŭdas nian fajfanton preterpasi ĉiu nokte. La benoj, la bonŝanco, la bonaj aferoj ĉi tie estas tro bonaj por foriri. Sed ni estas singardaj. Ni ne plu havas amikojn por pasigi la nokton, kaj Paĉjo kaŝas la persienan ŝlosilon tre bone. Ne ke mi iros serĉi. Estas aferoj kiujn oni nur ne bezonas serĉi.